Ik ben bezig. Ze masrufa yam. Ik was bezig. Ze masrufa wam. Ik was heel druk bezig. Ze deer ziad masrufa wam. Ik ben nu vrij. Ze os fariga yam. Ik zal morgen bezig zijn. Zaba sabata masrufa yam. دوستانو د داسې نورو ویډیوګانو لپاره مهرباني وکوئ زموږ چینل در سره فالو کړئ. مننه والسلام.